Awˬ lawn k'o, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi ve teˇ shiˉ lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve dawˇ nawˇ shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ piˇ daꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha ve bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Aˬ ma pa taw le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ ve tuˬ awˬ pon lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tcuhˉ kuiˬ biˇ la tuˬ awˬ pon, chi ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te la chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ leuˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve hk'e, Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu teˇ tawn nyiˇ tawn htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh nyi ma gu tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn pui teˇ tawn lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 11, ka naˆ 25 hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ ceuˬ leh co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, suh peuˬ ve htawˇ yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. Nyiˇ tawn teˇ tawn, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˆ uiˍ ve 1, ka naˆ 18 hpehꞈ ve yoˬ. Teꞈ chehˇ ve teˇ g'aˇ htawˇ ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ suh peuˬ ve htawˇ, chi beuꞈ co co taiˍ taiˍ ngaˬ k'awꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ. Suh ve teˇ ceuˬ ve shawˇ leh suh mvuhˇmiˬ ve shawˇ htaꞈ ngaˬ vawˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, k'awꞈ teꞈ tu la ve a shaꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui awˬ lawn lonˉ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaˇ jaw ve lehˬ, mawˬ jaw ve hk'aˇ maˇ gaˬ k'oˆ ve le. Hk'e k'o, mawˬ jaw ve htawˇ te jaw ve hk'aˇ maˇ gaˬ k'awꞈ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve G'uiˬsha chi awˬ hk'e awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ saˆ ceˬ hpehꞈ hpehꞈ piˇ g'a ve yoˬ le. Ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve lehˬ, kaˇ jaw ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, mawˬ jaw ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ le, ngaˬ hui te jaw ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, nyi ma hk'aw lo hk'a dehꞈ hkanˍ caˇ taˍ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve htaꞈ k'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ, nyi ma awˬ hk'aw lo hkanˍ caˇ ve awˬ hk'aw lo mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo k'oˆ tawˆ leh yonˍ ve, yonˍ ve kanˇ paˆ chi teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tcuhˉ kuiˬ biˇ la g'a ve awˬ ceuˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw suh leh tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo tuˍ piˇ leh, yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ pa taw, tcuhˉ kuiˬ biˇ la g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve maˇ cawˬ ve k'o, ngaˬ hui chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˍ chehˇ ve kaꞈ a hk'e le hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˆ ve 15, ka naˆ 14 awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o, ngaˬ hui yonˍ ve htawˇ kaꞈ a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve, ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ tawˆ e leh htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon laꞈ shawˍ g'a ve le, suh ve htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ htawˇ a hk'e le hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi aˬ htoꞈ ma pa taw laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve le k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn peu teˇ maˬ awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ ma pa taw laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon le, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve leh ha k'aˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te biˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha leh chaw yaˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˆ ve 5, ka naˆ 18 awˬ hk'aw lo le, oˇ ve geh teˇ caˇ tiˉ G'uiˬsha leh chaw yaˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ te ve geh teˇ caˇ tiˉ, chaw yaˇ chaw chaw htawˇ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ a shaꞈ teꞈ maˍ taˉ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve chi ve lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˇ paˆ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ tu laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, Heˍbrehˇ ka naˆ ve 2, ka naˆ 14 awˬ hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chi aˬ htoꞈ ma ve shaˉ hkiˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui henˇ yuˬ g'a ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ hpeuꞈ maˍ taˉ laˇ ve yoˬ. Nuˇ nehˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ hpeuꞈ maˍ taˉ laˇ ve yoˬ. Na yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ hpeuꞈ maˍ taˉ laˇ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˆ ve 2, ka naˆ ehˉ 5 te leh 8 awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ biˇ la ve k'oˆ ve lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ ve 24, ka naˆ ehˉ 44 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chi lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a ma pa taw laꞈ ka k'oˆ lo hkanˍ suh ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ ma awˬ hk'aw lo le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a ve le. Ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve hk'e le, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon laꞈ shawˍ kaꞈ a hk'e le yawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ ve 4, ka naˆ 25 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ taˍ laˇ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ yawˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ, ponˬ laˬ taˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve maˇ heˆ le. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ chi lehˬ, hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ cawˬ la ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon ngaˬ hui ve co ha g'aˇ jehˇ kuiˬ le, co ha g'aˇ jehˇ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ cawˬ ve yoˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ 11, ka naˆ 25 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuhˉ kuiˬ cawˬ la ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ biˇ la ve yoˬ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˆ ve 15, ka naˆ ehˉ 14 awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui lehˬ yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh taˉ la peuˬ. Yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve le k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh teˇ geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 1, ka naˆ ehˉ 3 le. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˆ. Yawˇ ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la leh, teꞈ chehˇ ve dawˇ law kuiˬ cawˬ la ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ oˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ pa taw cawˬ la ve yoˬ le. Ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, dawˇ law kuiˬ oˇ ve kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ cawˬ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 6 awˬ hk'aw lo le, daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ kehˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui haiˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te taˉ jaw htawˇ le, ngaˬ hui haiˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ taˉ jaw htawˇ le, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la peuˬ ve htaꞈ pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo juˇ k'ai tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ taˍ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ bon shiˍ puiˉ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ taˉ la peuˬ. Chi ve hk'a shuˍ ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ bon htaꞈ htawˇ, awˬ bon shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ puiˉ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˆ uiˍ ve 5 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui chi hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve le. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ 13, ka naˆ 34 awˬ hk'aw lo, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ puiˉ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ le. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui chi hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve le le. Bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ laˇ daꞈ la tuˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te chehˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ ve kanˉ awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 8, ka naˆ 37 awˬ hk'aw lo le, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, yonˍ ve nyi ma cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ ve nyi ma g'a cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve, Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve dawˇ nawˇ shinˉ nyi awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka awˬ hk'aw lo hkanˍ suh la taˇ peuˬ. Yawˇ hkanˍ suh ve leh k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ pon g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ peuˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ k'awꞈ teꞈ chehˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ piˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ hkanˍ g'aˇ ve hk'e le, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve nyi ma maˇ yawˇ k'ai tuˬ awˬ pon, teˇ geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ bon co co cawˬ piˇ-oˆ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ a shaˍ. A shaꞈ teꞈ chehˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Chi ve teˇ shiˉ lehˬ, Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve dawˇ nawˇ shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui nawˬ htaꞈ g'a taˍ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ te taˉ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon, bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ peu leh chiˇ aꞈ bon lawˬ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.